Cuerpo policial, pa loke ta e reorganisacion, den cuadro di esey tambe e doorgroeimogelijkheden na bevorderingen, opleidingen y tambe e training di parti di polis. Esaki ta un plan integral, mi por splica un rato of indica cu e deseo ta pa e reorganisacion aki keda cla aña aki, dus pa fin di aña. Nos ta trahando duro riba esaki, hunto cu DRH. DRH a commit, señor presidente, cu tin dos funcionario di DRH dedica solamente na reorganisacion di KPA y e reorganisacion tambe ta encera un basta punto. E enfoke, señor presidente, lo ta hopi riba e community policing, mas presencia den bario, pero tambe nos tambe cambia full structura pa loke ta trata community policing. E no tambe ta e forma, si mi por yama asina, tradicional mas, pero tambe percura tambe cu bario regie e constelacion di funcionarionan tambe ta mucho mas diverso, señor presidente. Cu nos ta papia tambe di incorpora den esaki verpleegkundige, vooral pa por atende cu e parti di verslavingszorg y e parti di GGZ, mas directo riba field y obviamente nan ta schakel tambe e ora pa full pa tur organisacion cu nan core business solamente di verslavingszorg y GGZ. Pero tambe nos ta papia pa incorpora den e bario regie mesora maatschappelijk werkers. Anto, obviamente, nan tambe tambe ta e counterpart mesora pa tur diferente organisacion cu ta atende cu esaki solamente. Tambe enfoca hopi riba e informatieorganisatie. Anto, esey ta hopi importante tambe pa e topico cu nos ta trata awe, ora ta trata inteligencia, informacion, specificamente pa parti di witwassen, pero tambe parti di terrorismebestrijding. E deseo ta pa bin cu un informatieorganisatie un bes mas diverso, cu no ta papia solamente di executief personeel, pero tambe burgerpersoneel, cu por haci analisis nan pa bo, entrega e informatieproducten, no solamente pa cuerpo policial, pero pa full cadena y di forma ey tambe, señor presidente, e deseo ta cu obviamente por actua mucho mas lihe. Manera mi a indica, training eigenlijk, preparacion pa nos agentenan policial, ta un di e blokenan tambe cu ta wordo menciona den e position paper, y esaki ta importante sobre mas y mas, señor presidente, nos kier bay over na un merit-based system, manera nan ta yama, caminda e talentonan di individuonan den cuerpo policial tambe wordo valora. Dus si bo tin talento, bo lo wak esaki tambe back den e posicion cu bo ta bay den cuerpo policial. Y pa asisti nos den esaki, awor aki, señor presidente, alto mando ta bezig cu diferente counterparts tambe di Hulanda, nan ta haci diferente school, pa asina bo por identifica tambe tur e talentonan cu bo tin den organisacion, pero tambe di cada individuo e sterke puntonan y zwakke puntonan, pa di forma ey, a traves di training, señor presidente, a traves di opleidingen, nos por sigui inverti den nos agentenan policial. Awe, por cierto, despues di hopi tempo, nos ta start tambe cu kaderopleiding, cu awe ta tuma luga, y in het breed, den contexto mas amplio, nos ta bezig tambe cu Hulanda awor aki pa cambia full politieonderwijs, pa bin cu een nieuw politieonderwijs, cu tambe ta uno, ja, mas miho, mas al caso, pero obviamente tambe tambe tin su return on investment mas lihe, pasobra tambe tin mas coleganan, mas lihe riba caya tambe y obviamente bon prepara.